Praise and worship nungta ka sa a, tua bek tham lo in ah lasate, sanggamnu Thawn Lunte, ya Paupite nupa, Paupi bang tua a guitar a pat kik ciang a khutsai dan pen zangsak semsem dan a mu lai kai ve. A lasate la na sia sang, a guitar saite la na sia sang. Tua tak ciang nau tuang i late ahi zongin ah tuni tak Topan ngompihnate Pasian a hih mun sanah a biakbuk siangtho sungah a tate ngompih tawntung hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Topa minthanna tang ta hi. Kal khat sungin ah i lungkham hun zong om, i lungnop hun zong om, nop i sak hun om, nop i sak loh hun zong om. Tua teng khempeuh mah ngaihsun kawmkawm, i ngaihsut loh hun zong om. Biakinn i tun tak ciangin ama ompihna, ama i ompihna hanga nopsakna hong pia zel Topa minthanna tang kik ta hi. Siate, Alabama ah sanggampa Khupite omna ah zani tak giak in ah zani hun nuam tak mai ka na zang thei uh a, amau zong siate hong lunggulh mahmah in ah, nong tun kak kal ding bang ka ngaklah mahmah hong ci-in, hun zong nasia takin ka bawl vua leh a nai nih nai thum mah a bawl hi ve ung aw. Awt cih tak mah ki-awng hi. Mi 1000 kikhawm mahmah a bang hi ung. Zani zan 11 ciang mah a nuai to kei hi in ah, Pasian ompihna nasia takin ah om in ah, tu zingsang bang kikhen ciang a sianpi bang tawh, sianpi tu tung siate nosiat dan a khi tuampi khat hong nei ve aw. A ci lai bel hong nosiat pak lo zawzen in ah, a tapa hi ve maw sianpi cih pen. Hong nosiat khit vet ciang a thum vei ta khawl lo hong nosiat suak in ah, tu tung kha nasiat dan pai lamdang ei cih khat a om in, in kikheng lah liang phial in ah hong kikheng, kong kinusia uh a, amau zong Pasian thupha pia in ah, sipuai nuntakna ding, khuasakna ding, zonnate a lawhcinna Topan piaksak in ah, a lunggulhna uah Topan a thukim pia a le tu kum June kha kim khawng ciangin ah hiah hong ciah ding uh cih tua lunggulhna hi. Dena kigensa mah bangin ah tuni tak hun zang ding upapa Sia Tuan Pu hi a, nupite i vaihawmna hi le bel kei hi lo hi in ah, ahi zongin ah Sia Tuan Pu nung nipi kikhop man lo in ah, kikhop ma in ah ciah in ah ngap het lo in ah om in ah, a tun bel tampi tak i thungetnate Topan dawng in ah ka dam phial ta, tampi ka nuamtuam ta in, ahi zong kikhop lian ding ngam nai lo ka hih man cin den in ah, hong ho tak ciangin ah ken zong lungdamna tawh ka sang a, tuni takin ah Pasian thu ngai dingin ah i lungsimte i honna ding Jesu Khazih min tawh kong zawn hi. 2020 kum pen i local PLM te in nasepna pen nasia mahmah in ah, nuai kiat het lo in ah, ma sot to in ah, nung nipi a zaksaksa om mah bangin ah, Reverend Tung Khan Mang, Kalay District 2 Mission Director, Pasian nasem i huh kum hi a, Sia Khup Za Lal zong tu kum a kihuh lai hi. Tu kum a i tang ding bang teng 10 huhna a khak uh cih i za a, Sia Khup Za Lal bek huh lo in ah Sia Tung Khan Mang huh to lai in ah, nupite in a nasepna i khan mah bangin ah i pawlpite zong khan in ah mimal kuamah ciat in zong praise and worship te a kipan in ah i vek khempeuh in ah Pasian a dingin ah i nuntakna i khang khan kum, i panlak kum ahih manin Pasian hehpihna khatvei pat kik hi. Topa tungah lungdam kohna pahtawina khatvei khutbetna pia lai ding hi hang. Lai Siangtho simna dingin ah tuni takin ah Sawltak Lai Siangtho a lian 12, a neu 6 panin ah 12 ciang hong sim ning in ah, sau pian sim in cin. Sawltak Lai Siangtho a lian 12, a neu 6 pan 12 ciang. Herod in Peter thu sit dingin a lakkhiat ding ma a zan sungin Peter khut nih tuakin sikkhau kikhihin a lang tuakah galkapte in lenin tua galkap nih kikalah kilumsak a, tua banah thawngcingte in a kongah cing lai uh hi. Thakhat thu in Peter gei-ah Topa vantungmi khat hong omin thong sung khempeuh khua a vak hi. Vantungmi in Peter liangko lokin phong a, "Manlangin tho in," a ci hi. Thakhatin Peter khut panin a sikhaute kitolkhia hi. Tua ciangin vantungmi in, "Na kawng hoihtakin gak in, na khedap bulh in," ci-in a gen bangin Peter zong gamta hi. Tua ciangin vantungmi in, "Na puansilh inla hong zui in," a cih mah bangin thong sung panin Peter in amah zui-in a paikhia hi. Ahi zongin tua vantungmi gamtatna pen a hi takpi mah ahi hiam cih thei lo ahih manin mang a mu-in kingaihsun hi. Thongcingte vilna mun a khatna le a nihna a khen khit uh ciangin khuapi sung lutna ding sik kibawl thong kongpi a tung uh hi. Tua kongpi pen ama thu-in hong kihong tawm a, amaute a paikhia uh hi. Khuasung lampi ah a pai laitakun thakhatin vantungmi in Peter guak a nusia hi. Tua ciangin Peter in khua phawk a, "Mang a mu ka kisak leh a takpi na hi mawk. Topa in a vantungmi kei kiangah hong sawl a, Herod in hong gimsakna ding le Jew mite in gimna hong thuaksakna ding panin kei hong honkhia hi," a ci hi. Hih thu a phawk khit ciangin Johan Marka nu Mary inn ah a pai hi. Tua lai-ah mi tampi kikhawmin thu a na ngen uh hi. Tuni tak thulu khat ka guan nuam a, Kha Siangtho kibuakna mun zuan ni. I Lai Siangtho tangah a neu 12, hih thu a phawk khit ciangin John Marka nu Mary inn ah a pai hi. I Lai Siangtho simna Pasian thu siangtho i tanciat ading Topan thupha hong piaksak ta hen. Sawltak Lai Siangtho a lian 12 sung i thugen a tamzaw i gen ding a, Sawltak a lian 1 pan 12 ciang gen sim hiuhiau in ah, tua tak ciangin ah, sawltakte i nuntakna tawh kisai tuni tak tha la khawm dingin ah kong kigindan hi. I theihsa mah bangin ah Marku nu inn ah, Marku nu inn pen that nih hi leh kilawm hi. Marku nu inn that nih hi in ah, a that tung nungah thu ngen khawm uh ci hi. Thu ngen khawm in ah, mi 120 ten thu a nget khop laitak un ah Kha Siangtho vantung panin ah hong kibusuk in ah, huihpi bangin thakhat thu in ah hong nungsuk in ah, tua inn sungah kikhawm khempeuh tungah a tukim hi. Tua Kha Siangtho tukim hi ci. Vantung pana Kha Siangtho hong kibua pen huihpi nung bangin ah vanglian in ah, a kim le pam a omten inn dang tawh kibang lo, tua Marku nu inn tunga Kha Siangtho a kibuak lam pen a mit uh tawh mu thei in ah, a bil uh tawh za thei hi. Kha Siangtho kibuakna munah, Kha Siangtho i nasepna munah gamlumna om in ah, Topa minthanna nasia mahmah in ah kilangkhia hi. Topa minthanna tang ta hen. Pasian hih mun sanah hong ompih laitakin ah, i gamlum laitak zong hi kha ding hi. Ei gamlum le gamlum loh thu tuam in ah, Pasian i nasepna hangin ah ei sungah a kilangkhia a, a nasep loh tawh a kibang lo, a nasep khit ciang a kilangkhia, a kitheihna a om lo phamawh cihna hi. Jesu leitungah a vak laitakin ah i theihsa mah bangin ah, Galilee gamlam om tak ciangin ah a tamzaw pen Bethsaida khua ah tung pahpah ahi ve. Peter sungnu kiangah cih bang pian tung pahpah. A zaw deuh in ah Galilee gamah om den pian. Jerusalem lam, khanglam gamah a zin tak ciangin ah, Jerusalem ah giak ngei lo khol lo in ah, Jerusalem pan ah a gamla lo Bethany khua kici Mary, Martha, Lazarus te i omna ah Jerusalem pan ni tum phialphial mah in ah, ni tum ma deuh khawng in ah paikhia in ah, tai nih bang kigamlatna munah, nop a sakna munah Bethany khua pai zelzel hi ci ahi ve. Jesu pen nop a sakna munah tung nuam hi. I innte ah, i lungsim ah Jesu i tun pahpah nopna, khua a zing dektak phial zongin, ni a tum dektak phial zongin ah laklawh sa lo a pai teitei a i kiang hong zot theihna dingin ah Topan i innkuan ciat ama nopsakna in hong suaksak ta hen. Jesu si kibui thokik a vankah masiah Marku nu in ah tawlnga hi cih pen kitamza ngei lo in ah khatvei bekbek kiza kha hi. Khatvei bekbek kizak pen bang hiam cih leh, a sih ma deuh in ah Paisan pawi a nek nunung na penpen Marku nu inn tungnung na hi cih ciat hi. A hang i thei kei a, Pasian a thei dih a. Tua Marku nu inn tungnung ah Paisan pawi a nek khop theihna dingin ah bangmah preparation, kiginkholhna khat zong nei lo in ah, amau Bethany lam pan ah hong pai hi in ah, a lawmte bangin lamdang sa, nungzuite bang lamdang sa hi ve. Topa aw, nang tawh hih Paisan pawi i bawl theihna dingin ah koi tengah bawl ding hi hiam, koi tengah nekhawm ding uh hi hiam ci-in ah dong uh hi. A bawl nading mun kigel khol lo, Jesu zong gen khol lo, mi zong vaikhak khol lo hi leh kilawm ahi ve. Peter ten thei lo, James ten thei lo. Ahi zong Jesu in bang ci hiam cih leh, khuasung lut le uh cin, khuasung na lut tak uh ciangin ah mi khat in ah leibel tawh tui pua in cin, tua nungzui le uh cin, tua pa i paina munah na tun tak uh ciangin ah no le kei a ding a kicing ding Paisan pawi i nek khop ding sate ahi zongin, lenggah tolsawh loh, lenggah zute a kicing om ding hi ci hi. A zuih bul ah tua bang ngei mah in ah na om in ah, a taktakin mi 12te i an nek ding pen ne dah lo hi. Sa a kicing a vaihawm kul hi, zu a kicing a vaihawm kul hi. Lenggah zu le sa lo tawh Paisan pawi kibawl thei lo ahih ciang a. Ahi zong Jesu pen na lamdang a bawl thei Pasian hi in ah, na khempeuh pen deihna nei a bawl ahih manin ah, a nungzuite in a thei kei phial zongin, ama nasepna ah paubang lo Pasian ahih manin ah, nungzuite khempeuh a tel kei phial zongin, ama nasep ding pen, ama nasep ding bangah a sem pen Jesu hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Na maban a ding, ka maban a ding, nang tel lo ding hi teh, ken zong a vekin tel lo ding hi. Jesu pen i tel man a ki-um hi lo ahi ve. Ahi hang a i Pasian hi in ah, kei hong tankhia pah hi ci a i up kiukiau man a ama a ki-um hi lel in, i tel luat man a ki-um hi lo in, i up man a ama nung kizui kha in, ama nung i zuih tak ciang a tua damdam ama thu kithei semsem in, i theihna zahzah ama tungah i lungdamna lian semsem hi zaw hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua leh van a kah tak ciangin ah, ni 10 khit tak ciangin ah, a tangthu pen tam gen nuam lo ka hih manin ah, vantung panin den a cih mah bangin ah, Kha Siangtho tua Paisan pawi a nek nunung penpenna mun Marku nu inn tungnung ah Kha Siangtho hong kibuak hi. Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin ah, mi 120te tungah kici a, tua 120te pen kua teng hi ding hiam, a vekin i tel loh hangin ah 12te pha ding hi. John Mark nu zong pha kha ding hi. John Mark nu i cih pen, John Mark i cih pen Marku lai gelh, Lai Siangtho a gelh pa zong hi kha leh kilawm hi. John tawh unau leh zong kilawm hi. Jesu a sih ding laitakin ah, singlamteh tawh sih ding laitakin ah, Johan i Johan en phei in ah, na nu na kem in, i nu na kem in, a cih pen John Mark nu hi leh kilawm hi. Hih John Mark nu in ah Jesu it cih takin na na it in ah, Jesu pen min, hih Jesu pen zawlta hi, Joseph i tapa hi, a sanggamte thei ung le tamate i tapa hi, Nazareth khua mi lel hi, a cih hangin ah, John Mark nu in ahih leh Mary, a nu Mary mah bangin ah, Jesu pen tua banga Nazareth khua mi maimai hi loin, Joseph tapa maimai hi loin ah, tangtawng Pasian hi, i Messiah cih tel lua mahmah ahih manin, nuamtuam ngiat in ah, a sihna ciang dongah, singlamteh ciang dongah a nusia lo John Mark nu hi cih pen ka gen nuam hi. A min pen Mary kici hi. Mary pen Lai Siangtho sungah li le nga pha in ah, tua Mary ka gen pen Marka i a nu Mary hi. Kha Siangtho hong kibuak. Tua ni-in ah a lamdang takin ah Jerusalem ah pawi simte ahi zongin, Judah mite i khanlawh theihna dingin ah Lai Siangtho sungah Joel in a genkholhsa, ni tawp ni tak ciangin ka kha ka bua ding hi, mi khempeuh tung ka kha ka bua ding hi. A cih a tangtun theihna dingin ah John Mark nu i, Marku nu i, a nu i, Marku i a nu in Topan teel in ah tua mun sanah Kha Siangtho kibua cih ciat in ah mi khempeuh tung Kha Siangtho a buak ding pen Marku nu in zang in ah kibua sese ahi ve. Nupi tam mahmah ding hi napi in Jesu a ngai deuh nupite pen hampha ka sa hi. Jesu a nuam tuam ngiat a, Jesu thu a nuam a sa ngiat nupite i hampha diak hi. Topa in nupi khempeuh a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni bang kinak zem khol lo mate i nupite. Hoih mahmah veve lel ve ua. A thu in bel i tunia i hun uknu bel hong kizem pian mate amah. Hun uk dei ciang kizem ai cianga kikhop bang nidang sanga bang zekai zaw liang mate. Hoih sa ing. Kei bang nupi ni hun zang ni cin a san nam nih hong silh liang mate. A nupi mel pua theithei dia ka puan nei khempeuh hi tegel in maw. Marku a nu in ah Jesu pen nuam tuam mah. Amah in ah nuam tuam lua, it lua mahmah in ah a sihna nangawn zong pai in. A sih khit tak ciangah zong nuam tuam in, a kilaknate ah ama tangthu a tam luat lo hangin ah tua Jesu hanga minsiatna puamsiatna a thuak ngamte pen ama in ah kaikhawm in thunget sam zelzel hi. Topa minthanna tang ta hen. I innkhawngah i up Jesu i mi le sate sam zelzel a kaikhawm zelzelte pen Jesu tawh a kinai mahmahte cihna hi. Siate an nek hong sam zel un cih fan zong hi lo ka hi aw. Pentecost ni in ah mi khempeuh i muh ding, mi khempeuh i zak dingin ah lungdamna thubucing pawlpi kiphuh ni hong piankhiat theihna dingin Marku nu inn kizang a Topan thupha pia in ah cikmah hun a Jesu in ah kum 3 le lang kum 4 phial sung bang na a sepna ah headquarter pi ah zong zang lo khol lo i phial mah ta se leh Kha Siangtho hun, Kha Siangtho i khang hun hong tun tak ciangin ama inn a kizat cihciat pen Marku nu hampha ka sa mahmah hi. Tua leh Pasian na siam ahih tak ciang Kha Siangtho kibuak ni in ah mi 120 khit tak ciangin ah thu um mi 3000 kibehlap ci. 3000 a kibehlap laitakin ah hih Peter-te zong nungzui 12-te zongin ah Jesu thu um mite pen biakinnpi sungah kikhop khuan om lai hi. Bang hang hiam cih leh a kipanpan hin kihawlkhia nai lo deuh uh hi. Peter pen Solomon i talap, Solomon tua biakinnpi Herod i lam biakinnpi mai-ah Peter le Johan cih min hong tam pian in ah a nih vua kikhawl a hong pai a leh khut le khe a zaw, khebai khat pen mu ahi ve maw? Khebai khat mu in a muh tak ciangah tua in bang bai zongin ah hong huh un, panpih un. Ka nek ding hong pia un ci-in ah hun a nget tak ciangin ah Peter le Johan in ah piak ding mahmah sum le pai ka deih khat uh zong, ka neih uh khat zong om lo hi. Ahi zongin ah ka neih uh Jesu Khazih min tawh ding inla lam pai in a cih leh cikmah hun a tua thupiakna a nei ngei lo zong hi kha mai thei ding hi. Ahi zong Jesu Kha Siangtho hanga Jesu min zat ding hangsanna hong nei tak uh ciangin ah tua sum le pai zong nei lo takpi mah. Ahi zongin tua nun, tua pa i nuntakna kitangsam pen a gilkialna, ni khat ni nih gilkialna a phasak ding an nek ahi zenzen hangin ah ama ding pen lam pai le pen hoih zaw lai lai cianga ni khat ni nih a piatana Pasian phisiansak lo zaw in ah Pasian mite tawh a kituahkhak tak ciangin ah ni khat ni nih lungkhamna hi loin ama nuntak sung tawntung a lungdamna ding Topan na sem hi. Topan minthanna tang ta hen. Pasian mi tu tung bang Alabama siate tawh kikhawl in ah na nuam mahmah hi ve. Pai lam Pasian thu genkhawm, ciah lam Pasian thu genkhawm, khatvei le Aizawl tung, khatvei le Haicin, Phaiza, a laisai gospel pen leitung bup a kipai hi mai. Nopcih taka nuam, Pasian nasep lamdang ziate gengen in nuam mahmah. I gei-ate khong mi gen sese le nong. Gei-ate pawl nuam na mi cia, gei-ate gen dan a kigengen kha in mi gensia kisuak thei e. A ngeisiate tawh kikhawl leng Pasian nasep dan ziate, Pasian ompih dan, khanlawhna pian lai khawngte Ngam sawm le ngam nih na thute cih khawng kizaza in. Lawm hoih tawh kikhawl in Topa nang le keng deih hi, Topa minthanna tang ta hen. Hih mipa pen Jesu a um bek hi lo in ah Jesu min tawh nasep ding hangsanna a ngah a nei. Tua mite tawh kimuh tak ciangin ah ni khat ni nih lungkhamna bek phisiansak loin leitungah nuntak laiteng nop a sakna dingin ah lampaina mu. Tua hangin ah Jerusalem ah tua dam, khebaipa i damna hangin ah Jesu i lungdamna thu mi tampi takin ah thakhat dong um thei in ah mi 4000te pen gupngang kibehlap hi ci mawk ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. A masa 3000 tawh gawm nang 7000 pha ding hi. Tua leh tua lungdam mahmahna thu, mi tampi tak a san theihna thu, khebai mipa a damna thu pen lungdamna ahi hangin ah tua Jesu a sang thei lote a dingin ah dahna le hehna pi hong piang in ah John le Peter hong mansak uh hi. Tua pen a lian 4na sungah kimu hi. 12 ka tun ciang i thugen a man dih ta maw? Tua leh Peter le Johan pen man hak pian uh ahih ciangin ni tum dektak ta ahih ciangin bang ni a man hiam, a ni lian bel kithei, ni tum dektak ta ci. Tua zan thapai bel buaipih peih lo in thong sung a koih pak uh ahi ve. A koih pakna pen thong sung. Thong sung a koih pak in ah a zing ciangin satgawp dingin ah tua tak ciangin biakna makaite mai-ah thu sit ding ci. Tua leh a zing ciangin thong sung pan lakhia in ah thu deihtakin sit in ah Jesu Khazih min tawh thu na gen nawn lohna dingin ah khauh takin ah thu kong pia uh hi. Ci-in tua ciangin Johan le Peter in bang ci hiam cih leh, ka zaksa uh, ka muhsa uh thu, thuman thutak, Pasian thu ahih manin Pasian thu man ding hoih zaw maw, mite thu man ding hoih zaw maw, no khensat zaw un. Ko ka hih vua leh Pasian thu, thuman thutak gen loin ka om thei kei ding uh hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Hangsan hong kipan in ah tua bek tham lo in ah tua Johan le Peter te thong kia in ah thu kisit gawp in ah Jesu min tawh thu gen lo dingin ah thu pia in tua ciang suaktasak hi. Tua a suahtaksak tak ciangin ah thong kia cih pen, man cih pen mite lau semsem kha leh ci-in thu um mi khempeuh den ah 7000 phial bang hi ta ding ahi ve. Jerusalem khuasung bekbek ah. Tua teng thu ngen deihtakin thu a nget vua leh zinling in ah lei khong hong ling gawp in ah Pasian a thungetna dawngin zin khong hong ling gawp in a nasia takin cikmah hun ah amau khangah piang ngei lo. Pasian nasepna lianpi hong om in tua tungtawn in ah Jesu min a thugen ni hangsanna nasia takin hong kipan kik in a sawt lo mi 5000 kibehlap kik hi ci ahi ve. 7000 le 5000 gawm leng bangzah hi ding? 12000 Jerusalem ah thu um mi kibehlap man hi. Thu um mite in ah thu ngen a, Pasian in nasep a kipat tak ciang bang ci? Sawltakte hun ah zinling gawp hi ci ahi ve. Leitung lok gawp, sing gawp hi ci ahi ve. Tutung coronavirus tawh kisai in ah leitung a ling ahi ve. Leitung ling ziahziah, a diakdiak Sen gam bang hong kipatkhiatna Wuhan khuapi bang pen khuapi lian mahmah khat bang, kua mahmah a vak om nawn lo, a vak sunsunte Tansenzi bawl a nupi khatpeuh papi khatpeuh a vak. A dang a vak lai kuate vak? Gospel tangthu, gospel tangkote. Sen mipite aw, na ngai un. Pasian thu don lo in ah, thuman thutak leitung vantung a bawl Pasian thu don lo i hih manin Pasian in i gamah thu hong khenkhen zo hi. Nasia takin ah Pasian thu kitangkona mun hong suak hi. Bang hang hiam cih leh ka ngaihsutna khial kha thei ing. Ahi hang ka ngaihsutna ah Sen gam a ding thungetna pen nasia lua mahmah ahih manin Pasian in ah ama gospel tangko nuam dah ahih manin ah Pasian in tua Sen gam pen leitang a ling gawp dia um ngai, um kai ve. Lai Siangtho tangtunna hi. Jesu in ni tawp ni tak ciangin ah ci ahi ve. Kong pai ma in ah the signs of his coming. Nungzuite nong pai ding bangci bang a limin thei ding ka hi uh hiam? Jesu in mun khat khat ah kialpi tung ding hi. Mun khat khat ah pul a tung ding hi. Tuipi pen sisan suak ding hi. Kha ah sisan hong kilang ding hi. Mei, ni ah sisan hong kilang ding hi. Tuate pen gimna kipatna hi ding hi. Pasian pen a tat taktak ciang, Pasian in leitung a lok taktak ciang, a kipul zuahzuah ding hi mai ei ve. Galpi a piang siahsiah ding hi mai. A gen uh ciang tua i virus bang pen biological weapon, biological nuclear weapon bawlna a tengki tawm keh kha in ah, tua a keh tak ciangah tua a tengki tui a nam pen vasa khat peuh in a dawn tak ciangah tua pan a pulna na kipeh dan ziau hi tuak lel ei ve. Genna zong tampi tak om. Ka laisim ngeina bang ci hiam cih leh 2015 lai in ah California panin ah Chinese nuclear weapon a kibawl, a bawl zelna a pa ngei Chinese a min bel thei nawn keng in ah California panin ah Texas ah kituah hi. Na kituahna bang na deihna hiam cih a kidotna ah tu zawh kum bangzah hiam khat tak ciangin ah tua i nuclear set zungpi pen California gamah om ahi ve tu laitakin ah. Guam ah zong bel om. California a tengkipi pen tu zawh a sawt lo in ah a nuai lam hiam maw mun khat pen khangkham ding kithawi hi ci ahi ve. Khangkham cih tak ciangah a tengki keh ding, leak ding mate. Tua keh peuhmah le tua themcilik a keh ziauna tawh California State pi sungah pulnatna tung ding hi ci 2015 lai-a laisim kha ngei kai ve. Pulnatna tun ding haksa lo lua a le tua pen ka sermon nop hi kei. Jerusalem khua ah khanlawhna a tun theihna dingin ah, thu-um mite kibehlap theihna dingin ah, bangci Johan le Peter thong a kiat hong kul in ah, a lian 12na tungto zal 2na, a lian 12na ah bangci hiam cih leh, sorry, bek suk nin, a lian 6na Stephen kithat hi. Stephen a kithah tak, suang tawh kidenlup tak ciangin ah, mite lungdam lua, Jesu thu a om lo mite lungdam lua. Tua a lungdam mahmahna thu, kumpipa, gam meng-uk kumpipa, Hezo kumpipa, Herod kumpipa, Judah mite lungdamna thu a theih tak ciangin ah, a mite sawl in ah James, i Johan i sanggampa James, Zebedee tapa James pen thatsak hi. A ngawngban tansak. Thatsak in ah, tua James a thahna pen aman Christian a bawlsia nuam zaw hi tuan lo. A ngah deihna pen bang hiam cih leh, Christian-te khat Jesu nungzui a liante that leng pen Judah mite lungdam mahmah hi manin ah, hih Judah mite ka tungah lungdam leh Judah gamah kumpi sem paisuak thei ding ka hih manin politic nainganzi ahi ve. Kumpi a sepsuak theih nading a Christian-te a that hi lel, a Jesu mudah zong hi lo, Christian mudah zong hi lo. Za deih, min deih, kumpi semsuak nuam ahih manin ah a that hi lel tak. Mite lungdam lua ci, James a that hi ciang mite lungdam lua ci a tel tak ciangin ah Peter mansak leuleu hi ci. I Lai Siangtho simna dingin ah Peter mansak in ah, a mat khit tak ciangin ah thong tawng nung penpen ah deihtak a khut a khe, sikhau tawh kilh in ah, tua a kilh khit tak ciangin ah a tak lamah galkap khat, a vei lamah galkap khat, tua galkap khat le khat kikal ah omsak hi. I Lai Siangtho simna mu hi hang. Tua zah takah hong kicing bel guk hak inteh. Guk hak inteh. In lawmten bel i gen nop loh khawng tawh gen hun om mate, Pasian thu ahi hang. Guk lak bang guk nuam pen ci. Mihing guk nuam pen ci. Zi guk nuam pen ci. Bang hang? Amau i mai tai valval ahih ciang. Tua hunah mun khatah kituah ding. Ei amau in a va pai kul lo, amah pai khia ziau in a kituah in, tua khit a cei tai valval. Ahi hang mihing guk nuam a, tate zong bel hih Peter guk bel nuam kenteh, kilh cih, a kikilh cip hin mate, a tawng nung pen pen a kikilh hin. Mihing guk a nuam tate zong Peter guk bel baih tuak kei. Ahi zongin ah, hih Peter a kimat tak ciang thong tung, thong tawng nung pen pen a kikoih tak ciangin ah, thu-um mite bangzah hiam thei khang. Thu-um mite pen Marku nu inn tung nungah thu-um mite in ah thu ngen ziahziah, tua Marku nu inn tung nung i cih pen Kha Siangtho a kibuakna mun, revival headquarter pi ah thu kingen ziahziah in ah, Topa aw, Peter hong suaktasak in. James si khin in ah, Stephen si khin in ah, James si khin in ah, tun Peter si lailai le bangci ding ka uh hiam? Nasia takin ah thu kingen ziahziah. Zankim laitakin ah vantungmi khat ci ve aw, tampi omte sung pan vantungmi khat in ah, Peter, Paul le Silas in bel a thongkiatna uah Topa min phat deihtakin la a sa uh ci. Ang Peter thunget bel hi ta kigen kei in ah, tua amah ang zawm hi inteh, tua ni lian bel a lang le lang a galkap khat tuakin a cin banah khutte deihtaka kikilh cip hi in mate. Ihmu ai ta maw? A liangko cia beng in ah, ei Peter tho diu lawm ci. A liangko a vantungmi in a bet tak ciangah amah a khuadak a le khuavak zihziah ci. Thong sung teng khuavak zihziah in ah, tua ciangah vantungmi in bang ci, na kawnggak in, na khedap bulh in, na puansilh inla, tua khit ciang hong zui in ci. Aman zong mangmu la kisa a, a hoihtaka la gamtang thei, a kawnggak, a puante silh, a khedap bulh, zui. A zui tak ciangah thong kong a masa kheng, a nihna kheng, tua tak ciang a pualam a paisuak nading kongpi taktak kheng khin ta, a veka kheng khin ta. A khen tak ciangin ah khuasung tung pen mah ta. Khuasung a tun tak ciangin ah vantungmi in ah, Pasian vantungmi in ah thonginn sung panin ah thungetna tua revival headquarter pi Marku nu inn ciang dong paisuakpih lo in ah khuasung lam lai-ah nusia citciat hi. Ute naute aw, Pasian sungah lawpin nuamsa in i om laitakin ah haksatna zong thuak kha thei ni, zetna zong thuak kha thei ni, lungkhamna zong thuak kha thei ni. Topa in ah hong suahtaksakna mun pen koi lai hi ding na ngaihsun i hiam? Ei le ei kiven theihna, ei le ei suakta takah mah maban i zop ding munah Topa in hong suaktasak thei ahi ve. Hih ciang ngaihsut leng mihing, ei, nang le kei ngaihsutna bang hileh, a thong sung pana suahtak bek a lauhuai lo a, lamkal a galkapten mu kik leh, zana duty home guard ten mu kik leh man kik lauhuai mahmah ding ahi ve maw? Pasian nasepna, Pasian nasepna cih pen Pasian bekin tel in, a yang a mite pen a mite khensatna, na suahtak hun ciang, nop na sak hun ciang, na khensatna pen Pasian lamah khensat maw, nang i deihna lamah khensat maw cih pen Topa in na tungah hong kal om gige cih pen ka gen nuam hi. A telsiam in Topa nang siam ta hi. Aw, kei suakta khin ta ing ei. Kei hong hen om nawn kei ei. Kei hong cing om nawn kei ei. Kei tungah thunei kuamah om nawn kei in ci henla, a thu hoih ahi phial zongin, ken gentehna in ah, hong uk kumpite tungah, no nong mat uh hangin ah ka up Pasian hong suaktasak veve hi, hong man zo kei uh ci-in va phin bawl phei le zong, Pasian na honkhia kik ding, hong honkhia kik lel inteh ci-in ah ngaihsun le zong ngaihsut huai phial kha ding hi. A hong ka gen tuni takin ah ka gen nop bulpi pen bang hiam cih leh, tua khua sungah thonginn pan suakta khin ta, khua sungah ama khensat ding lian mun ah, ama i khensatna lian ding Pasian a ngak tak ciangin ah, tua Peter in ah mun dang ngaihsun lo in ah Kha Siangtho a kibuakna mun, Kha Siangtho ompihna mun, mi siangthote kikaikhopna mun, Marku nu inn zuan hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khut beng khat vei Topa min pahtawi lang ut mahmah veng aw, tua vai tawh kisai pen. I vekpi in dingto ni. I vekpi in ah a lemteng dingto ni. Minute 2 khawng gen lai ning in ah, ute naute aw, thong a kiat simin Pasian in ah Peter suaktasak lo hi. A sihna bang taktak pen thong sung hi nawn loin, mi khempeuh muh dia a bungbulet a kikha in si hi. Pasian suaktasak lo hi tua pen. A sih ding bang Pasian deih hi. Pulnatna tawh tun kipelh kha phial ding hi hang. Pulnatna hi lo tawh ni khat ni teh tang si ding hi ve. Si limlim ding. I nuntakna la kisi ding tek hi. Thong pana khatvei i suahtak lungdam lua a, tua gen ding pen tuni tak ka sermon hi lo hi. Ahi zongin ah i nuntakna limlim ah, maban ah, lam a khiat hun om ding, a khiat lo hun om ding, teci panna om hun om lo hun om ding. Bangbang zong Topa hong ompihna pen pulak lak leng, ama ompihna hong kilang semsem ding ci ka gen nuam hi. Halleluiah. Suakta taka na omna pen, na suahtakna, ut bangbanga na gamtat nopna pen ama lam zuana suakta taka i om ding Topan deih hi ve aw. Ama biakbuk siangtho zuana suakta taka tua lama zot suahtakna pen Topan hong deih hi. Kha Siangtho a kibuak tawntungna, tua headquarter, Kha Siangtho kibuakna munpi Peter in a zot mah bangin ah, ute naute, i nuntakna sungah bang hun bang hun a i tuak zongin ah, lungkhamna lungnopna i tuak zongin ah, biakbuk sung nuamsa a, PM service nuamsa a, Pasian min tawh kikholhkhawmna nuam a sa tawntung in Topan a tate a thakin thupha hong pia ta hen. Thungetna hong nei ning. Halleluiah, Topa Pasian, tuni takin ah nangma thu siangtho siksanin na mite mai Topa ka gen khempeuhte Topa, Huhpa Kha Siangtho in kote lungsim sungah a kitangsam bangin thalakna ding, kipuahphatna ding, hanciamna ding, hangsanna ding, nangmah tawh kinai semsemna dingin thupha hong piaksak in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam hi. Vekpi-in ah Topan thupha hong pia ta hen.